Maður sem grunaður skotára sinna í Kaupmannahöfn í gær hefur verið ákærður fyrir 3 morð og 7 morðtilraunir. Hann var með skammbyssu, riffil og hníf á sér þegar hann var handtekinn. Huga ætti betur að eftirliti með skotvopnum hér á landi að mati aðstoðar yfirlögregluþjóns reynt sig að fylgjast með torkennilegri hegðun á samfélagsmiðlum. Úkraínumenn óttast að meiri þungi færist í árásir Rússa í Donetsk nú þegar að þeir hafa náð Luhansk hérað á sitt vald. Alþjóðlega ráðstefna hófst í Sviss í dag þar sem rætt um fjárhagsaðstoð til uppbyggingar í Úkraínu að stríðinu loknu. 30 til 40.000 farþegar verða strandaglópar vegna verkfalls SAS sem hófst í dag. Tæplega 1.000 flugmenn leggja niður störf. Íslenski hesturinn er eins og íslenska þjóðin og landið sjálft sterkur og mikill karakter, segir austurísku gestur á landsmóti hestamanna sem kom á sitt fyrsta landsmót fyrir 60 árum. Við verðum á hellu í fréttatímanum. Gott kvöld. 22 ára Dani var í dag úrskurðaður í gæsluvarðhald eftir skotárás í verslunarmiðstöð í Kaupmannahöfn í gær. Hann er meðal annars ákærður fyrir 3 morð og 7 morðtilraunir. Lögregla fékk fyrstu tilkynningu skotárás í verslunarmiðstöðinni Fields á Amager klukkan 17:37 í gær. 13 mínútum síðar var maðurinn handtekinn. I alt så der 10, som har været direkte involveret i det i forhold til, at der blevet skudt på dem. 3 af dem er afgået ved døden. Der er 4, som er hårdt såret. Og så der 3, som kun er, og heldigvis, ramt af strafskud. Maðurinn, sem talinir hafa verið einn af verki, var leittur fyrir dómara í dag og úrskurðaður í gæsluvarðhald til 28. þessa mánaðar. It's a terrible case. What's going to happen now? Yeah, he's going to a mental hospital, closed, and the investigation will continue. Árásamaðurinn var með riffil, skambis og hníf á sér þegar hann var handtekinn. Hann hafði ekki leyfi fyrir skotvopnunum. Lögregla telur að tilviljun hafi ráðið í ákvaða fólk hann skaut. Hann hafi ekki þekkt neitt þeirra. Fyrir árásina birti maðurinn myndbönd á YouTube sem sýndan miða byssum að höfði sér. Myndböndin hafa verið fjarlægð. DR, Danska ríkisútvarpið, hefur eftir ónafngreindum heimildarmönnum að hinn grunaði hafi í gær reynt að ná sambandi við hjálparsíma fyrir fólk með andlega vanlíðan en ekki náði gegn. Mörg myndskeið náðust af árásinni, eitt að tók maður sem var á veitingastað. Hann sagði ekki ekta skud, ja. Og hvað hefði þetta, ja, svo lóður hann geværið og svo leggur hann þetta på skulderen og går sådan der og kigger på mig, mens jeg står og filmer. Og det jeg tænker på, jeg tænkte ingenting. Jeg havde ingen følelser. Jeg var helt gået kold i det. Jeg led bare efter min datter. Margrét Valdimarsdóttir, doktor í afbrotafræði og dósent við Háskólan á Akureyri lögreglufræðum. Með þessar árásir hafa verið gerðar 2 skotárásir síðustu 2 helgar á Norðurlöndunum og í lok síðasta mánaðar þá sluppu feðgar ómeiddir þegar var skotið á bíl þeirra í Hafnarfirði. Eru skotárásir af þessu tagi að verða algengar á Norðurlöndunum? Nei, ef við skoðum tölfræðin ef við skotárásir á Norðurlöndunum aftur svona síðustu 10 ár, þá engin merkjum að þeim sé að fjölga, en hvort að þessar skotárásir séu upphafið af einhverju breytingu, það má vera. En skotárásir eru sérstaklega fátíðar í Danmörku af Norðurlöndunum öllum. Af hverju skýrist það? Já, það má vera sko byssulöggjöf í Danmörku nokkuð ströng. Það erfitt að fá leyfi fyrir skotvopni í Danmörku, biðtíminn frekar langur, það bakgrunnsskoðun ítarleg og líklega það að minnsta kosti ein skýring. Á Norðurlöndunum þá byssueign næst mest á Íslandi, það fleiri byssur á manni í Finnlandi. Finnst þér núna í ljósi þessa sem hefur verið að gerast að sé tilefni til þess að herða byssulöggjöfina hér á landi? Sko, að því að við virðumst vera að sjá einhvern svona breyttan veruleika á Íslandi, að þá held ég að það sé alveg tilefni til að skoða minnstakosti hvað veldur. Og það samt þannig að það ekki auðvelt að fá leyfi fyrir skotvopn á Íslandi, sérstaklega við berum það saman við hvað er að gerist í Bandaríkjunum.
hér biðtími nokkuð langur og frekar erfitt að fá skotvopn. En það alveg hreint tilefnin til að skoða hvort við þurfum að herða hana enn frekar. Margrét Valdimarsdóttir, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar í fréttunum og við ræddum þessi mál við aðstoðar yfirlögregluþjón greiningardeildar ríkislögreglustjóra og spurðum hann meðal annars hvort hann teldi árásirnar í Noregi og Danmörku að þær kölluðu á sérstakan viðbúnað hér á landi. Við erum sífellt að meta viðbúnaðast í lögreglu á Íslandi. Það sífellu verkefni, það metið dagstaglega. Runnólfur segir að lögreglan hafi breytt áherslum á undanförnum árum, bætt búnað, aukið fræðslu lögreglumanna og eflt viðbragðsáætlun til þess að tryggja öryggi landsmanna. En þessir atburðir núna síðustu daga, þeir kalla ekkert á sérstök viðbrögð? Já, ég ítreka það bara að dagstaglega þá eru lögreglumenn og stjórnendur lögreglu að meta viðbúnaðar skipulag lögreglu og það bara sífellu verkefni sem í stöður og endurskoðun. Við lærum af því sem að nágranna þjóðir okkar upplifa, þær árásir sem að verða þar. Íslensk lögregluyfirvöld vinna náið með lögreglunni á Norðurlöndum. Hafið þið tök á að fylgjast með umræðu og samfélagsmiðlum? Við gerum það eftir bestu getu og við treystum á það líka að almenningur og aðstoða okkur við það og benda okkur á. Það er mikilvægur partur af þessu að fá upplýsingar um það sem að fólk telur óeðlilegt og gæti gefið vísbendingar um einhvers konar óeðlilega hegðun. Við fáum reglulega, við fáum ábendingar á hverjum degi og þær eru allar skoðaðar og áhættu metnar og í sumum tilfellum er þetta skoða frekar. Samkvæmt upplýsingum frá 1. janúar þá voru 77.000 vopn skráð í landinu. Er of auðvelt að eiga byssu á Íslandi? Ég held að skotvopnalöggjöfin hjá okkur sé eitt af því sem við þurfum að skoða. Hún tiltölulega ströng. Síðan má velta fyrir sér hvort að eftirliti það mætti hugsanlega vera öflugra. Og það eitthvað sem við þurfum að leggjast yfir. Og því miður meira af skotárásum. Sex hið minnsta býðu bana í skotárás í borginni Highland Park sem úthverfi Chicago í Illinois í Bandaríkjunum í dag. Skotið var að fólk í göngu í tilefni af þjóðhátíðardegi í Bandaríkjana sem haldin hátíðlegur í dag. 31 særðist. Lögregla leitar árásamannsins og telur að hann sé enn vopnaður. Talið að hann hafi verið einnaverki og skotið af húsþaki. Öllum hátíðahöldum í borginni og nágrenni hennar var aflýst eftir voðaverkin og borgarbúum ráðlagt að halda sig inn í við. Talið að Rússar beiti hernaði sínum af fullu mætti í Donetsk-héraði eftir að þeir náðu Luhansk á sitt vald. Þjóðarleiðtogar hittust í Sviss í dag og ræddu fjárstuðning til uppbyggingar í Úkraínu. Eftir harða bardaga vikum saman dró Úkraínu her sig frá borginni Lysychansk í gær. Úkraínumönnum var ljóst að Rússar næðu borginni á endanum þó að hægt yrði að draga það í nokkrar vikur. І хлопці гинули, а якогось результату не було. Тобто це був би, ну, такий другий Маріуполь, тільки міні-Маріуполь. Ég búlo prýnjæt rísinja sérst ekki við vestu viska. Þar með hafa rússar ná völdum yfir öllu Luhansk héraði sem í Donbass í austri sem rússar ætlaði ná fullum yfiráðum yfir. Úkraínumenn búa sig undir að rússar beini hernaði sínum næst af enn meiri þunga í Donetsk. Þar eru margar borgir enn undir stjórn Úkraínu. Taktika búið zvíkjæna rússíska. Þannig búið obstrílífaði cílodobóva всі міста, всі укріпрайони. І далі вже будуть намагатися, обстріляли декілька годин, штурмують, обстріляли, штурмують, поки не знищать всі оборонні споруди наших військ. Fjölmenn alþjóðleg ráðstefna uppbyggingu að stríðinu loknu hófst í Lugano í Sviss í dag. Þar koma saman þjóðarleiðtogar, leiðtogar Evrópusambandsins og fulltrúar alþjóðastofnana ásamt forsætisráðherra Úkraínu og fylgdarliði. Rætt hefur verið að veita Úkraínu mikla fjárhagsaðstoð í líkingu við Marshall-aðstoðina sem Bandaríkin veittu mörgum Evrópuríkjum eftir lok síðari heimsstyrjaldar. Треба не просто відновити все, що зруйнували окупанти, а створити нову основу для нашого життя, для України. Безпечну, сучасну, зручну, безбар'єрну.
Для цього потрібні колосальні інвестиції, мільярди, нові технології, передовий досвід, нові інституції, звичайно, реформи. Og heim til Íslands. Margir eiga erfitt vegna fátæktar, ekki síst vegna hækkandi verðlags, segir samskiptastjóri PEPS, grasrótarhreyfingar fólks í fátækt. Í dag var tekin í notkun nýtt húsnæði fyrir hjálparþurfi. Nýja húsnæði sem grasrót fólks í fátækt og EAPN, Evrósk samtök gegn fátækt, hafa til umráða, að Arnarbakka 4-6 í Reykjavík. Reykjavíkurborg og félags- og vinnumálaráðuneytið hafa meðal annarra styrkt verkefnið. Samtökin hafa verið í húsnæðisraki í hálft ár. Allir okkar sjálfboðaliðar og ég sjálf þar með talin þekkjum fátækt á eigin skinni og höfum glímt við fátæktina og það andlega niðurbrot sem að fylgir fátæktinni. Þannig að hér getur fólk mætt skilningi og það það sem þetta byggir svolítið á. Það þessi jafningafræðsla og valdefling í starfi sem að, hérna, skiptir mestu máli. Og það það sem fólk finnur hérna hjá okkur, því líður vel hérna. Þannig að þetta bara frábært ár. Aðstæður Ástu Þórdísar hafa breyst, en þau voru oft þung sporin til að komast í gegnum dagana áður fyrr. Hún segir marga eiga erfitt og róðurinn sé að þyngjast víða. Ég var einstæð móðir og einstæð móðir á örorkulífeyri. Og það bara staðreynd að hérna það stærsti hópurinn hér á Íslandi sem illa staddur og glímir við fátækt. Það einstæðir foreldrar á örorkulífeyri. Það afskaplega fátt sem styður nú vel við þennan hóp fjárhagslega til þess að hann geti átt viðunandi líf fyrir sig og börnin sín. Við þær aðstæður neyðist fólk til að leita til hjálparstofnana og biðjum aðstoð sem reynist mörgum mjög erfitt að sögn Ástu Þórdísar. Því miður glími allt og margir við félagslega einangrun vegna fátæktar. Hér staður fyrir það. Matur í hádeginu og kaffi og brauð í boði í nýju miðstöðinni. Áhugi á að koma fleiri verkefnum á stað til að brjóta ísinn og fá fólk á staðinn. Skrifað var undir samning milli félags- og vinnumálaráðuneytisins og samtakana EAPN tvö verkefni í tilefni dagsins. Annars vegar verkefni samvera í sumar fyrir einstæða foreldra og börn þeirra og hins vegar verkefni sem styður við sjálfboðaliðastarfið. Tæplega 1000 flugmenn hjá skandinavíska flugfélaginu SAS lögðu niður störf í dag. Helmingur flugferða félagsins fellur niður. Tæplega 60.000 manns fljúga með vélum SAS á degi hverjum en reiknað með því að verkfallið verði til þess að alltaf 45.000 verði strandaglópar. Verkfallina ekki til dótturfélaga fyrirtækisins SAS Link og SAS Connect. Þau eru einmitt meðal deiluefna flugmann og fyrirtækisins flugmenn sætta sig ekki við að félagi ráði inn nýja flugmenn á lægri launum til dótturfélaganna. SAS má illa við rekstrartruflunum, það stendur afar veikt og reynir að bjarga sér með áætlun sem kölluður SAS Forward. Forstjórinn var enda gramur í ljóst var að samningar hefði ekki tekist. How on earth is a strike in the busiest week of the last 2.5 years gonna help us find and attract investors? This is not about a strike, and I really do not want to fight here with my individual colleagues, but people have to understand. We are talking here about a strike culture. This is the sixth time that the pilots are going on strike in the last 12 years. Talsmenn flugmanna segjast hafa teygt sig eins langt og mögulegt hafi verið samningsvilja skorti hjá SAS. Vi har kommit hit med en ambition om att trygga våra arbetsplatser och att bidra till SAS Forward. Vi har inte lyckats. Vi har känt att målsnöret har flyttats gång på gång på gång och vad vi än har gjort så har vi inte kunnat komma i mål. Och vi skyller det på SAS. Vi har till slut insett att SAS vill inte ha en överenskommelse. SAS vill ha strejk. Talsmenn flugmanna säger att de har bóðist till þess att taka á sig sem svarar 30% av sparnaði launakostnaði fyrir SAS. Forstjóri SAS segir að félagið verði tilbúið til viðræna hvenær sem flugmenn óski þess. Landsmót hestamanna við Hellu komið vel á skrið og mikið að gera hjá mönnum og hrossum. Ólöf Rún Skúladóttir fyrir austan. Ólöf Rún. Já, það hefur óneitanlega verið mikið að vera og mikil tilþrif bæði hjá mönnum og hrossum hér í dag. Það hefur verið forkeppni í A- og B-flokki fullorðina og B-flokki ungmenna. Og margir fallegir gæðingar skal ég segja ykkur. En við spjölluðum við austurríkismann og Íslendinga hér rétt áðan. Das ist gar nicht das erste Mal, dass Sie in Ísland am Landsmót sind.
Nein, ich war schon oft und mein erstes Landsmod war 1962, war ich ganz kleiner Bub, 10 Jahre alt und war ganz toll. Und warum lieben Sie das Islandspferd lieber als andere Züchten? Es ist etwas ganz Besonderes. Man kann auch sagen, das ist so ein bisschen hier wie das Volk, wie das Land. Das ist ein Pferd, das viel geben will, das viel aushaltet, das stark ist und das Temperament hat und viel Tempo. Das kann schnell gehen, kann langsam gehen, ist sehr angenehm zu reiten. Und für mich sind sie im Kopf und im Charakter sehr gut kalkulierbar und das ist sehr angenehm. Þú átt svolítið að fólki sem að keppa hérna á þessu stórmóti. Já, strákarnir mínir hérna, Matthías Sigurðsson og Siggi, þeir eru hér í, hérna, Matti er í úlingaflokki og Siggi er hérna í öllum greinum, þannig að þeir eru búin að standa sig vel, það sem kom er. Þetta er orðið allt annað en var, þetta er ekki lengur bara fullir kallar í lopapeysum eða hvað? Ég er bara ekki síðan eina fulla kalla hér í lopapeysum, hér er bara allir... mjög glaðir og kátir og metnaðarfullir og að gleðja saman að búa að vera COVID og loksins landsmót. Hvað ertu með mörg hross? Við komum 30 hrossum inn í kynbótasýningu og svo eru einhver 7-8 í keppni. Það mörg konna líta en þetta náttúrulega bara svona uppskýra hátí landsmót og margir búin að bíða eftir þessu 4 ár sér við höfum haldið landsmót og svona einhvern veginn mikil eftirvænting í loftinu hjá öllum og maður finnur það er stemming og gleði. Gangi ykkur vel. Takk hérna fyrir. Eitt svona landsmót ekki alveg hrist fram úr erminni og það veit hann Magnús Benediktsson væntanlega mæta vel. Hvað þið búin að vera lengi að undirbúa þetta mót? Herru, við tókum upp þráðinn í september. Þetta mót átti náttúrulega uppálega að vera í árið 2020. Og var talsverður undirbúningur þá hafin en tókum upp þráði núna í september við þetta mót. Þú ert væntanlega sæll og glaður með veðrið núna að minnsta kosti. Veðrið frábært og já, við vonum að það haldist. Við erum búin að sjá þvílíka gæðinga hér í braut í dag, margir búin að keppa. Hver hefur fengið hæstu einhvern dagsins? Það í B-flokki allavega, þar hann Árni Björn Pálsson á ljósvaka frá Valstrýtu með 8,94. Nú forkeppni í gangi í A-flokki, þannig að við möttum að sjá hvernig það endar. En það eru háarengurinn það líka. Þannig að maður með 8,94 í meðalengurinn, þá þetta svolítið góðar engurinnir allar. Já, B-flokkurinn í morgun var algjör veisla og það bara eitthvað, það bara var óbúðslega góðir hestar og háarengurinnir. Þið eigið... Heyrist mér von á fleira fólk helgina, þurfum við ekki að vera svolítið skipulög til að þetta gangi nú allt vel? Við erum náttúrulega með frábæran hópa fólki sem stendur á baku svona mót og við erum tilbúin að taka við fullt af fólki og væntum þess að fá það. 10.000 manns? Já, stefnum við það. Það einmitt það, ætli við förum ekki bara að segja þetta gott hérðan frá Hellu en það sko ekki allt búið enn á landsmótinu. Takk fyrir það, Ólöf Rún á landsmóti hestamanna. Og frá Hellu ætlum að fara norður í Eyjafjörð. Það verið að breyta gömlu fiskvinnsluhúsi í hótel á Árskógssandi. Vinnslu var hætt í húsinu fyrir rúmum 20 árum og það hefur að mestu staðið aukt síðan. Í sjávarplássinu Árskógssandi var hér áður rík hefð fyrir sjómennsku og þar risu fiskvinnsluhús til að vinna aflan. Nú tíðin önnur og nokkuð hefur dregið úr fiskvinnslu sem var til þess að sum húsanna standa auð. Örlög þeirra hafa þó tekið nýja stefnu og í ágúst fyrirhugað að opna hótel við sjávarsíðuna sem tvinnar saman gamla og nýja tíma. Það náttúrulega bara að geggja að geta að nota gamlan grunn. Það náttúrulega bara alveg frábært og þetta mjög vel byggt hús og hefur mikla sögu. Þannig að þetta var eiginlega bara kjörið þegar þetta kom að sölu að breyta gömlu fiskhúsi í hótel. Vinnsla hófst í húsinu árið 1964 og stóð yfir til ársins 2000. Það hefur síðan staðið aukt að mestu og Agnesi fannst tímabært að koma húsinu í gegnir. Svo kom þetta hús á sölu, ekkert verið notað í mjög mörg ár og það var bara mörg tækifæri sem við sáum fyrir okkur. Gætum verið með svona umstabil 16 herbyggi hér með alveg einstöku útsýni. Þó svo að mikið verði lagt upp úr þægindum og gæðum á hótelinu finnst Agnesi mikilvægt að gamall andi húsins fái að njóta sín. Já, við reynum að halda eins vel í sögun og við getum
Og það náttúrulega staðsetningin, bara að vera hérna við sjóin og reyna að fá kannski einhverja muni sem tilheyra sögunni svo Akker og fleira. Þannig að sjáist kannski þessi gamalt fiskús. Mikill uppgangur hefur verið á Áskúsandi á síðustu árum og telur Agnes að hótelbyggingin sé bara einn liður í að efla þá brothættu byggð sem þar er. Það er komið að veðurhorfunum. Það dregur smám saman úr vindi fyrir austan og eftir hádegi á morgun verður vindur hægur þar eins og annars staðar á landinu. Á morgun verður súld eða rigning á suðvestanverðu landinu, annars yfirleitt þurft. Hiti víða 8 til 18 stig, hlýjast á suðausturlandi. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir þessar veðurhorfur þegar að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson hefur sagt okkur íþróttafréttir. Aðeins tveir dagar eru þar til Evrópumót kvennalandsliðið fótbolta hefst á Englandi. Heimakonur leika fyrsta leik mótsins við Austurríki á Old Trafford. Sleggjukastarinn Hilmar Örn Jónsson verður eini keppandi Íslands á HM í frjálsíþróttum. Hann fer bjartsýnn á mótið. Keftir í bestu deild karla í fótbolta í kvöld og við komum víðar við í íþróttum hér að loknum fréttum. Og þá förum við yfir helstu atriði fréttanna. Maður sem grunaður skotárás í Kaupmannahöfn í gær hefur verið ákærður fyrir 3 morð og 7 morð tilraunir. Hann var með skammbyssu, riffil og hníf á sér þegar hann var handtekinn. Huga ætti betur að eftirliti með skotvopnum hér á landi að mati aðstóður yfirlögregluþjóns reynt sig að fylgjast með torkennilegri hegðun og samfélagsmiðlum. Úkraínumenn óttast að meiri þungi færist í árásir Rússa í Donetsk nú þegar að þeir hafa náð Luhansk héraði á sitt vald. Alþjóðlegur ráðstefna hófst í Sviss í dag þar sem rættur fjárhagsaðstoð til uppbyggingar í Úkraínu að stríðinu loknu. 30.000 til 40.000 farþegar verða strandaglópar vegna verkfalls SAS sem hófst í dag. Dagtæplega 1.000 flugmenn leggja niður störf. Íslenski hesturinn eins og íslenska þjóðin og landið sjálft, sterkur og mikill karakter, segir austurísku gestur á landsmóti hestamanna sem kom á sitt fyrsta landsmót fyrir 60 árum. Og þá að geta þess að mestu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum líka á að vefurinn okkar, hann uppfullur á nýjum fréttum allan sólarhringinn og svo ef þið vilja horfa og hlusta á dagskrá okkar þá bara fara á RÚV-appið í snjalltækjum. Þessum fréttatími lokið og við þið sæl. Á RÚV í kvöld. Sumarlandabrot. Stutt umfjöllun sumarlandans sem verður á flakki í sumar og hittir landan fyrir í sínu náttúrulega umhverfi. Attenborough furðu